Хъӕууонхӕдзарадон гранты руаджы зӕхкусджытӕ сарӕзтой хъӕрмуӕттӕ. Афӕдз дӕргъы фӕкодтой удуӕлдай куыст. Ацы аз ӕмбырд кӕнынц фыццаг тыллӕг. Ныртӕккӕ сӕ хъӕрмуӕтты зайы ӕрмӕст пъамидортӕ. Фидӕны хъавынц халсарты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сорт называется мамуза. Бязырты Хъазыбег йӕ хъӕрмуаты цал халы зайы, уый дӕр зоны. Ӕрвылбон сӕм зилы йӕхӕдӕг. Уӕдӕ уайтагъд раиртасдзӕн ӕппӕты хӕрзаддӕр пъамидортӕ дӕр. Хъӕрмуат саразыны хъуыды йӕм фӕзынд афӕдз размӕ. Йӕ сӕйрагдӕр ын уыд, цӕмӕй халсартӕ экологон ӕгъдауӕй уой сыгъдӕг. Алы бон дӕр ӕрӕмбырд кӕны хъӕздыг тыллӕг. Урожай бон хсӕз авдӕсӕг исӕм, а так нӕ едмӕ гӕсгӕ у хъуамӕ хсӕз афтон хъуамӕ райсӕм. Сезонмӕ гӕсгӕ, сезоны хсӕз афтон, астон. Ну, надеемся так, до 10 тоннов. Нӕ фӕндтӕ фӕфылдӕрӕй кӕнӕм. Цӕмӕй ма ӕндӕр дӕр байтауӕм. Сунжӕйы хъӕуы хъӕрмуат нымад у Горӕтгӕрон районы ӕппӕты стырдӕрыл. Хъазыбег ӕмӕ йе рвад Рубайты Эльбрус рамбылдтой хъӕууонхӕдзарадон грант. Сарӕзтой дыууӕ хъӕрмуаты, ныссагътой дзы пъамидортӕ. Ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавынц. Ныртӕккӕ агурынц зӕххы хай, фӕнд дзы кӕнынц джитъритӕ ӕмӕ лыстӕг хуымтӕ ныссадзын. Дзуапдӕттӕг ведомствойы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зӕхкусджытӕн баххуыс кӕнынмӕ алкӕддӕр цӕттӕ сты. Министерство сын радта ӕхца, мӕнӕ каркасӕн ӕмӕ йӕ цӕмӕй бамбӕрзой пленкӕйӕн. Иннӕ иууылдӕр ӕхцатӕ сӕхи дзыппӕй сты. Фӕлӕ йӕ афтӕ сӕ зӕрдӕ куы райа, уӕд дарддӕр дӕр кусдзысты. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм ӕххуыс куы кӕна министерство, уӕд уый хорз у. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ уӕхӕдӕг ӕй зонӕм, колхозтӕ нал и, совхозтӕ нал и, адӕмӕн куыст нӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ацы дыууӕ лӕппуйы куыд кусынц, иннӕтӕ дӕр афтӕ кусиккой. Рубайты Хъазыбег алы ӕлхӕнӕгыл дӕр зӕрдиагӕй бацин кӕны. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ экологон ӕгъдауӕй хӕрзхъӕд ӕмӕ сыгъдӕг халсартӕй чи спайда кӕна, уыдон сӕ ӕппыныдзух амал кӕндзысты. Хъазыбегмӕ ис бӕллиц, фӕнды йӕ фидӕны дукани байгом кӕнын ӕмӕ уым тӕрхӕджытыл равӕрын йӕ фӕллӕйттӕ, ӕнӕмӕнг хӕрзхъӕд продукци, халсартӕ, дзидза. Йӕ размӕ сӕвӕрдта нысан ӕмӕ йӕм тырны. Гӕззаты Зӕринӕ, Галина Григорян, Бетиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.